Welcome to Boss News. My people, I greet you all, eh? In fact, the person wey I greet pass na Wike. Wike, see you. Since wey I dey see governors, eh? I dey see pastors. I never see the one wey dey like Wike. Wike dey work like pastor, dey work like governor. This man too, e too dey. In fact, the action dey too much. I dey respect you too much. Na because of this thing, eh, wey be say, I don summon Oga Bubu. In fact, Bubu, come. You see you. You know why me and you dey get problem every time? Wey be say I don call you since. I know e don tey wey I call you. You no dey answer. You no come. How somebody wan come get president wey no dey come out for TV come talk to him people? Na only photocopy wey we dey see, we no dey see the original. Since when you go for Cuba make you go hustle, reach today, you never send money give people wey dey for village. Buhari never send money come say make people take chop. Say even your mama wey dey for village, you never send am money. Which kind hustle wey you go? And the thing wey dey vex me be say you no dey even dey go better country sef. Na Cuba, Cuba wey dey for America, all of them dey, in fact, they dey hustle make they survive for America. Now you go travel, dey go. You no see Europe, Canada, Australia, America, where others dey go, where you go dey go. Now make you dey go sef, make we talk better person. Oga Wike, I still dey respect you for your job o. But you see this house wey you go destroy. I tell you true, eh? If I tell you say I koko with you, I dey lie. I no koko with you at all. Because you dey try to teach us now say jungle justice is the best thing. Anybody wey do something wey no dey good, we go kill am for street. Because you, wey be the governor, suppose to operate with high level of intelligence. As this man do this thing now, wetin you suppose do be say, give am a very better big fine wey be say if he pay am finish, he go know say he commit something. But you go destroy that hotel. That hotel wey you destroy now, dey feed papa food, dey feed mama food. You no think am before you destroy am. And me and you know say many companies no dey for Port Harcourt. This small one wey dey that place, you go go destroy am. Oga, e no good o. Because na this thing wey we dey talk, kill somebody pikin, kill somebody pikin. Na the day wey they don go kill your own now, na you go know how somebody pikin die, how that person dey feel. Because na this thing wey happen somewhere o. Somebody dey run make e become president, nothing wey you no dey do, dey do everything, e don prepare, give people bribe as una dey do am. Come dey prepare, e wan take do embezzlement as una dey do am. Na im people gogo wey don go spoil everything. Na when press come, come dey ask dem say, "Wetin happen o? Why una destroy this thing, man thing o? This one, this one." Dem tell dem say, "Since wey this man make money, say dem no, na trouble, trouble wey e dey give dem." This story wey I dey tell you now, eh, e happen for hellfire. Make you see. Because you know say sometimes we dey think say power, somebody wey dey for power go dey think say power dey for im hand forever. Power no dey stay for anybody hand forever o. Na only God wey dey for power forever. If e stay small this side, e go stay small this side. Na wind wey e be o. So if we dey do something, make we dey still dey think am fine. No governor, make you understand them, because some people go dey think say this one, this one. Before you judge that man now, carry yourself put for his shoe. Na mistake wey e make o, I no dey support am o, but e get the way wey we suppose take treat that fuck up. Nobody wey go try am again. Because even Wike, even me, even you, nobody wey dey perfect for this life. Because maybe say this man na im hotel, na im be the last hope wey e get for im life. You no know say when you destroy that hotel, you don kill that man automatically. That man don die. So please, other people wey dey come up, make una no see am na the right thing o. Jungle justice is not good. The law suppose to come in. Na police wey suppose arrest this man, carry am go court, judge go judge am, see wetin e do. E dey harbour criminals, e dey harbour terrorists or this one, they go jail am. And then the government go use the house take do wetin they like. If they like, they continue the job. people wey dey there, they go still dey work, or they go still employ more people. So make we dey think am say repentance is this: you practicing it. Before you bite somebody, you go think am. Bite yourself first, see how e dey. If e dey good for you, then bite somebody. But if e no dey good, no try am o. Even if you dey serve Amadioha, you dey serve God, you dey serve Allah, my guy, na God, na you wey know how you wan take believe am. God is one. Repentance is one. The way wey you dey, make you dey do good that place. So please, I dey beg everybody, because this one don already pass. Understand am say jungle justice no dey good. Make we dey apply repentance in whatever we dey do. Know say Christ is coming, and everybody go answer for the thing wey you don do o. The thing wey you do, I no go come answer for you, you no go answer my own. And if that thing wey you wan do somebody, if they do am to you, whether you go like am. So stay blessed. I go by the name Boss.